Sí, venimos de acá de Congreso, estamos desde temprano, así que hicimos todos los talleres con él. Estaba buenísimo, el nene lo estaba esperando de las 3 de la tarde. Es la primera vez que vengo, este espectáculo lo disfruté mucho, bailé mucho. Soy Bahía Blanca, es la primera vez que vengo y espero que se me cumplan los deseos. Okay.